Haino hailam sogo khajani takhuk tei bukhuk sangrokno chini YouTube channel o subrai Jisu Christ ni mung bai khe ang norokno tini chini o gospel channel o kaitoni mung lob sarinani bagui tei kaitoni mung no chung kusuk khlainani bagui haino hai norokno chini o YouTube channel ni bisingtwi khe lam sokong ya pharo. Phaiding khe chung tini haino hai uansuk laimani phasingo thanglaihnai phaiding khe chung uansuk laiano saboba hamsajak iba khe saboba kaitoni hamari manjak abono twiwi chung tini o silaimani phasingo thanglaiano aboni se sikang phaiding khe chung ilambak ni kok tangsa porimani bisingtwi khe a kok rokno uansuk laimani phasingo thanglaiano chung ilambak ni kok thaino khok tangmani phasingo thanggano abo wngkha Luke swiimani kothoma kaham berem hingkha chisa tei bwtang hingkha 2:4 tamo khe Jisu hai hinui saka aboni slai kaitoni kok khnawi abo hai khe tongnai rok se hamchajak haikhe o ilambak ni bisingtwi khe chung tabuk o sangsarni phasingo chung uansukgui nai mano o sangsaro abo haikhe no dalnwi tongo abo wngkha khaksa hingkha khe jolma jolsa baimang kuplung tei khaksa hingkha khe borok khe o sangsarni jolma jolsa borokni thani o belai haksaljak tei o sangsarni birman tekto bai borok hingkha khe belai kheno kuplungjak aboni bagui no phaidi chung borokni bisingo uansuk nailaiano saboba kaitoni hamari manjak eba saboba kaitoni hamari manjakya baksa baksa borok hingkha khe uansugui tongui mano je borok rok jolma jolsa gwnang je borok rok chanani maikhul bebak borokni nukkungo tongui tongkha khe borok kaitoni hamari manui no abo wngkhana hinui tei abo rok no wngkha kaitoni hamari manjak tei kaitoni bwkhaktwi borok no hamchajak hinui baksa baksa borok khe uansugui tongui mano tei baksa baksa borok rok khe abo hai kheno uansugui tongui mano je borok rok birma nangjak tekto nangjak tei borokni rang puisa hinui jolma jolsa mungsa phano kwrwi borok no o sangsarni jotoni slai hamchajak hinui uansugui tongui mano tamoni bagui hingkha khe borok o sangsaro borokni jolma jolsa kwrwiba borokni chukno ha o khatijak tongaiano hinui baksa baksa borok rok abo hai khe uansugui tongui mano abo nwng phano uansugui tongui mano ang phano uansugui tongui mano o sangsarni joto borok phano uansugui tongui mano phiaba chwng phaidi ilambak ni bwkhaktwi khe abono uansuk laimani phasingo thanglaiano ilambak chwngno tamo sa hingkha khe nwng gwnang phano wngra sithung nwng tini mai machaya jotoni slai bigra thak thak phano wngra situng ilambak chwngno samani hingkha khe je borok rok kaitoni kok khnawi abo hai kheno tongnai borok a borok rok se hamchajak hinui ilambak khe chwngno swrai swrai khe sao aboni bagui chwng o jaga o no sithai tongo je borok rok rang puisa gwnang je borok rok chanani maikhul bebangno tongo borok bo hamchajak wngui manya je borok rok rang puisa kwrwi o sangsarni joto tekto bai kuplung borok bo hamchajagui manya hinba tabuk chwng uansugui naikha khe sabo hamchajaksela hinui uansugui naikha khe tabuk khaksa phasingo uansukha je borok mai twi maikhul kwrwi borok phano hamchajak wngui mano bahai khe hamchajak hingkha khe ilambak ni kok thaini bisingtwi khe kaitoni kok thaio tongui tongkha hingkha khe borok no hamchajak wngui mano ilambak chwngno o kok rokno swrai swrai khe sanani bagui chwngno chai tongo hai hinui khe ilambak chwngno swrai swrai khe rwo aboni bagui no chwng tabuk uansukthai tongo chwng jephru o sangsarni jolma jolsa bai kuplung afuru hingkha khe chwng o sangsarni teibo a rang puisa rokno bahai khe barirwui mano jolma jolsa no bahai khe teibo kuplung khlai chwng abono teibo chwng ajiui mano abo mangsa chini bokhorok uansukmung tongo
pheba kaitoni a kok rok no wansuknani bagui chini srapsa phano se jora rwimai jasung abo hai jora ngai thangui mano pheba a jora o bo swng bahai ke basai tongnai phia a borok rok no dasung kaitoni hamjajak eba kaitoni bisingtwi ke hamani manjak hinui hwnai abo chwng ilembang ni bisingtwi ke saui mano abo wngui manya hingkhe kaitoni hamani manjak kupulung sabo hingkha je borok rok kaitoni bwkhaktwi kaitoni ilembak ni koktwi tongnai kaitoni kogo no tongui tongnai a borok rok khai bo se hamjajak wngui mano bo o swngcharni joto ni tekto o klaijak wngui mano o swngcharni joto ni slai don dolot haikhe o swngcharni jolmo jolsa twijak phiaba aboni bagui no chwng sitai tongo kaitoni kok bai himkha hingkha khe nwng bwkhak kosom tongnai chwng jephru o uansugo chini thani o rang puisa kwrwi aboni bagui chwng o swngcharni joto ni basraja hinui uansukha hingkha khe a jora o no chini thani o uansukmung poder pot phaio haikhe chwng a kaitoni kogo basai tongnani belai kheno tugui thango buphuru chwng kaitoni kok no chwng kwrak khe romwi tongmani hingkha khe jephru o swngcharni uansukmung rok no o swngcharni tekto rok no chwng jephru o chini bwkhani norwi tonwi mano wngui mano a jora o swngcharni joto ni slai jolma jolsa gwnang wngui mano o swngcharo joto ni jolma jolsa kwrwi phiya kaitoni kok no nwng kuplung khe tongkha khe afuru bo nwng tongthokgui tongwi manai haikhe chwng aswk jora no silai ono tei sai manlai ono aboni bagui norok tongmung no abo hai teibo kaham kaham kaitoni kok share khaina muchungkha hingkha khe norok ani whatsapp o rohor mano norok bo norokni kok thai rok no share khaina muchungtha khe chini o channel ni bisingtwi khe norok bo share khai tongwi mano aboni bagui kaitor chwngno no jotono no uansukmani tei chini khakamung rok no chwng sanani bagui chesta khailainai phaidingkha khe kaitoni ilembak ni kok thai rok no chwng silainani bagui teibo chesta khailainai aboni bagui norok no 7005825375 o jaga o norok o whatsapp number o norokni je video mankhe ba video rohordi tei audio mankha ba audio chingpano rohordi norok oboni bisingtwi khe kaitoni ilembak ni kok thai rok no uansukmani no sanani muchungkha khe norok saui mano hambai haino hai norok no kaitoni bisingtwi khe sal brum brum no tei mol brum brum no hamrui khai tongtongo amen.